Aru etu tu age laga juali moi apni khan ke dikhai dia laga pata ase de, apni khan bhal para sai na janibo karne dikhai dia ase de. Hello family members, welcome back to my channel. Aji bi na rukhi na apni khan osor te eneka ahi ase. Aman sob manu gastric tu aman sob ke bimar hoi hoile bi gastric laga dawai tu hospital te kot kot te kinile bi, hoi, temporary karne tu bhal ase, hoile bi actually sob bhal tu nohoi na. Etu karne manu khan koa tu local bi banai na khai koi tu local ghas laga chamara khan olop lobo aru etu logote milk na goru la dud khan milai na khai koi. To etia moi ghas khan bisari bole jai sabo kote pabo koi na. To sai thakibi aru channel te notun ase koile morom para subscribe kuri dibi. To ufale jabole ase de. Etu tu main road thakise. Arunachal highway aru Mon phale, Mon district laga highway na. Etu duita, utu tate para he jai. To ghas bisari bole ulai ase de. Chamara karne na. Gastric la dawai tu bishi kini na bi khaise hoile bi eku meaning nai na. Chal hoile bi bimar hoi. Like coffee hobi, tea hobi, black tea hobi, ki khaile bi gastric tu uthi thake. Restless thake gastric la tu. To bhuk lagile bi bishi bikhai. To etu karne aji tu local ekbar banai na khabo koina. 3 days major te khabo lage koina ene koina hunise. To ghas bi pabo na nai. To kote pabo na ghas tu? Ifale ase koise de. Age la bisari thaka ghas na. To kuntu jaga te pabo sabo. Itu, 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 itu. Pata olop lamba hoina thaka na. Just like am ghas, am la pata nisna bi ase. Khana laga cho. Etu ase de. Pata tu etu ase. Aro etu tu kati na loise. Exact etu nisna olaise pani tu sabi. Boga boga kuri na. To etu khai koise, etu khai sabo moi bi. Cho. Macha mila. Red te sing yo. Ghor punchise de etu tu. Age la ghas etu ase. Etu na. To etia tu banai sabo, apni khan bi sai thakibi. To, koa nisna banai sabo. Manu khan koa instruction hisabi na. Etu ase. Rough chamra olop pilai lobo. Duita karne katibo de. Tinta karne, duita karne nohoi na. Three morning eneka khabo koise. Try lobo de. Etia tu tholai loise. Sabi. Etu loise de. Etu pilai dibo. Etu boil pani ase de etu. Boil pani loi kena half glass te moi eneka mix kuri rakhibo. Kali morning uthi kena, etia age te koa nishina goru la dud milai kena khabole ase. To, etu bon kuri nai rakhibo. Sai thakibi. Juakali sam te koa nishina, etu tu juakali bana la ase, aro aji morning karne eneka rakhi na ase. Etu ase, goru la dud thakise, aro etu tu age laga juakali moi apni khan ke dikhai dia laga pata ase de, apni khan bhal pra sai na janibo karne dikhai dia ase de. Etu thakise pata tu. To, koa nishina first etu filter kuri lobo de. Etu ase, aro etu la piche te 50% tu etu laga pani ase, 50% moi etu dud dhali dibo. Wow, very nice. Tita ase de. Tita ase. Taste tu tai la taste ekdam tita ase de. Hoile bi upai nai. Gastric bemar hua ke eneka khaile bhal hoi koi na koa karne khaise. Aru medicine tu hospital te jai na, pharmacy te jai na, bishi khaise hoile bi etu para bhal nohoi. Etu karne last ekta upai tu kuribo koi na kha laga ase de. Bhal hoise koile moi update kuri dibo. Aru 3 din khabole ase, aji morning, kali aru porsung eneka na, 3 days, three morning te khabole ase, to sai thakibi. Yako, eneka tita. Tere ka, tita ase. Poila etu filter kuri lobo de. Wah, na kobi. Tita ase. Khai tha toh apni khan ke bi dikhai ase, aro 3 days khabo koa one day last din la toh moi video lobo para nai. Etu karne sorry. Hoile bi moi etu etia la toh 8 days piche la ase. Toh 8 days major te moi ke eku bimar aru enika dukh paise koa la eku nai. Toh apni khan bi try kuri sabi, apni khan ke ki day 1, day 2, day 3 hoile bi system tu eke he banai na dawai tu, etu karne apni khan ke day 3 la tu moi dikha nai hoile bi etu piche te eku bimar nai, eku gastric tu enika uthise kola tu nai, etu karne apni khan bi ena khai sabi koina apni khan ke pata bi dikhai dise. To apni khan bi try kuri sabi koina moi aji enika video ani dise, etu karne kiman jun para sai thakise apni khan bi bhal ase koile like share kuri dibi koina apni khan ke moi etu bi request kuri ase, aro aji la video tu iman te end up kuri dibo.